¿Cuándo te has sentido al borde de la desesperación? Jesús estaba en medio de una tormenta. Los vientos rugían y las olas amenazaban con hundir su barca. Los discípulos, asustados, clamaron por ayuda. Él se levantó, miró al cielo y oró en silencio. Luego, con voz firme, ordenó al viento que se calara. En un instante, todo se calmó. Su fe había traído la paz en medio del caos. Recuerda, en tus momentos más oscuros, una oración te puede dar la fortaleza para superar cualquier tormenta. Comparte este mensaje con alguien que lo necesite.